Horas ma dihita salhukna, di dia pehita maringana di tikion, saya totong ma asido tolongi rohani tu hata nama dongani hita sudena. Hata ni debata naga betur jamita di tikion tarsurak do di buku Job 42 ayat pitu sahatu 10 pitu. Hujahahom majo isini turpuki tutonga-tongata. Jadi duksud di hata hujahuba akata odeng tu si Job, ninna jahuba mamadok tu si Elipas siat teman. Nunga tum masih gorgor rimasu midaho doh mida ale-alem si duhalaki. Aidak kata sitong di pebuahamu taringot tuau, songon na pinabuan ni naposokku si Jopi. Nuaik pe buat tamu madihamu pitu lebu tobur, doh pitu biru-biru tunggal. Jalalau mahamu manopot naposokku si Job. Asa dipilih kamu sada pilihan si tutungon manguras samu. Jala ditangyakon naposokku si Jopi hamu. Jadi tatapokku maibana. Gabidang bahenokku tuhamu hobar tu hautoon binahem munai. Aidak kata sitong di pebuahamu taringot tuau. Songon na pinabua ni naposokku si Jopi. Dungilau masih Elipas siat teman doho si Bildad sian sua doho si Sopar sian Naema. Jala di ban nasida ma hobbar tu hata ni Jahuba tu nasida. Jadi marpamuati ma rohani Jahuba ala si Job. Dungi humosing ma di ban Jahuba parsorion ni si Job. Uju na matangyang ibana mangodihon ale-alena. Jala nasa arta na di si Job na julu silopik dua di tabay Jahuba. Dungi robema sude haha anggina dohot akai botona rodi sude dongan na magudang manopot ibana. Laos mangas sagu-sagu rap dohot ibana di bagasa jabuna. Jala didok hata sipir ni tordina. Huhut diapulapuli ibana taringot tu saluhut hinamago napi naroni Jahuba tu ibana. Jala dileho betu ibana sakesita doho titis sere sadabi. Dungi gumodang di pasu-pasu Jahuba si Job di ujungna sian na di mulana. Ai 10,000 biru-biruna, 6,000 untona, 1,000 pasang horbona, jala 1,000 haludina buru-buru. Tubuhmu sepi tu anakna doho tolu boruna. Guarni boruna si Hahan ima si Jemima. Ia guarni pei dua si Kesia, ia guarni pei tolu si Keren Hapuk. Dungi di sadok tanoi dangadong jupang parpuan songon hinauli, ni boru ni si Jopi. Jala di lehon ama nasida tu nasida, hauma bangunan di tonga-tonga ni akka iboto nasida. Dungi mangulu dope si Jopi 140 tahun nari, gabesanga dope di ida pahopuna dohot ninina, pola opak sudut. Dungi mate sarematua ma si Jopi jala maha prohana dihanguluanon. Ido sahakna. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus si taonon manang parukilon na margati pasorin masa di tongatuan ni ngulu si pata ulu dugai patubu paddeliani di ngulu ni sasahalak. Alai dak songoni yang guna jupak kita di ngulu ni si Job. Tung bengek do ibana mengadupi sudi akaparuk kilon manang si tanon namasa di nguluna. Jala parsawaranna dohut di batape dan gabe holang ala niaka paruk kilon nai. Ia si Job ima sahala na mabiar mida di bata. Na daulat jala na burjuroha. Jala di padau do rohana sian akarumang ni hajahaton. Molo tapahobbar parnguluan ni si Jopon tu sita-sita ni halak kita batak. Ima hagabion hasangap do tamoraon tuk takas do di hati dakon bibiltai ia si Jopon gabe do di parenak konon di tubuhon ibana do pitu anak do tuluburu mamora do di arta torop ni pinahanna 7,000 biru-biruna 3,000 untona 500 pasak korbona jala 500 haludena buru-buru. Akup ni macai torop do nang naposona manang pangurupina. Laos songoni do nang diasa ngapon. Tardok halak nasumangak do si Job sian salut halak na dihumaliak kutana. Asa tung lengkak maju pak kita sita-sita di halak kita bataki
di pernguluan ni si Job ujui. Alai di sadatiki di luas debatama pangiburu ni si Bulis menguju ni si Job. Ala di pamerengan ni si Bulis ubban na daulat jala burju rohani si Job namar pebuat do biar ni si Jobi mida debata. Tuk sura disurdukon debata tanganna mabuat saluhut akka pasu-pasu ni Tuhan si Job tungdak taga mebe si Job mabiar mida debata. Songoni masih bolisi marnida hadaulatun ni si Job. Ala yang go debata tung takas do di boto jalo ditadda buha parrohal ni si Job. Unang diripu si bolisi si tong nani dok nai. Ninna jahuba matu si bolisi idama sahatu tanganmu manasa nadi ibana. Alelang jadi dari tanganmu anggo tu ibana sendiri. Lapatanna di luas debatama si bolisi mangujuni ngulu ni si Job. Alai na sujadi mago yang go hosa ni si Job bahenon ni si bolisi. Mamuk kasiani sudah matutu arta ni si Job. Yana konna pe mate sude ripena maddau ale-alena dohot akka si solhot na pe maddau. Toe muse songgok do parsahiton tu pamatang ni si Job. Hona puru manang barah do pamatang ni si Job. Mulai siap palak ni pakna rodi pak ni uluna. Dungi didok inatana mati bana muse. Saya tong dope marsi hoho roham di hadulatommu burai ma dibata asa mati ho. Ale aham alus ni si Job tu inat tanai. Ninnai bana do mangalusi. Nunga ta jalo na tonggi siad debata. Da jalot tado dohot napait. Di bagasan saluhu nai dang mardu sa si Job marhite siap pakulingna. Ati pesongoni parsorion ni nguluna. Tuk sotarela do ngulu ni si Job madabu tu padilian. Jala madabu manang madau siad debata. Tuk sitiru matutu hadaulaton ni si Jopon namar Tuhani. Donga sapor siaw di bagasan Tuhatta Yesus Kristus mangadopi sude akka parsorio manang si taunoni hehe masih Job disasani ma akka ulosna jala dinabung obuk ni uluna manang dicukuribana dobukna laos manukka maibana tu tanohu martangiang jalanak penak songni borak ni si taunon ni si Jopi alai mampu dotong si Job madok di tangyangna. Namar saimara doau ruar siap butuha ni dainang. Jala mar saimara doau mulak tusi. Jahuba do na mga lehosa. Jahuba do muse mabuasa. Pinujima goar ni Jahuba. Jala di saluhu parsoryon nai dang merdu sa si Job. Jala dang manarita rohana doppa debata. Tuktoho matutu si Jopon halak na daulat jala na burjuroha. Di parhatopok rohana do saluhu nadong dinguluna tuk siad debatado harorwanna laos hobar tulomo di debata sabing do nang di parhatopot ibana diurut ninguluna huriana hinolongan itu hatta Yesus Kristus marnida parsorion namasa dingulu ni si Jopi diuji akka ale-ale nama ima si Elifas si Bildad doho si Sopar laho mangapuli si Job. Alai akka hata pangapulion nasian ale-ale nai da dalam patuguh roha manang menyemangati ngulu ni si Job. Balik sa gabi manguhumi do akka hata ni ale-ale nai tu si Job. Dirajumi akka ale-ale nai do ia parsorio manang perdangolan na pinalos ni debata masa tungulu ni sasahalak tudus dui songon upa ni hajahaton. Manang upa ni dosa ni jolmai. Ai tigor do uhum ni debata. Hati goran di debata dada paro parsorion tuak kahalak na daulat doh tuak kahalak na burjuroha. Alai tuak kaparjahat do parsorioni di paro debata songon uhuman tunguluna. Lapatanna ia parsorion na masa tungulu ni si Job dirajumi akka ale-ale naido ala ni dosa manang hajahaton ni si Job. Omma nanidokna songop padohan nak somal tabigi sudah jatuh ditimpa tangga pula. Nunga susah ngulu ni si Job tong muse didodoni akahata na manguhum-uhumi sian ali-alena. Alai songoni pe borak ni parsorion na masa di ngulu ni si Job
yang go parsi hohoton na dopak debata dan gabi madau. Totong do benget si job mengadupi saluhutna. Jala parsi hohoton na biar mida debata, dada HP alani pasu-pasu naung jinalonai sian debata. Alani daksit tok kape, pamerengan ni si bulisi dopak si job, nama dok alani pasu-pasu ido ubai mabiar si job mida debata. Lau songonido nang najupak kita diterpukon. Lampatar mataida, dada si tok kape akkahata natinu hason ni ale-alena itu si job. Balik sa tarimas do debata bida si Elipas, si Bildat, doho si Sopar. Aidang hata sitong di pabuana sida taringot tu debata Jahuba. Domu to parsorion namasa di ngulu ni si Jopi. Alani unang gabi mangonai uhum ni Jahuba tu nasida. Disuruh Jahuba manasida natulu. Asa borhak madapoton si Job. Huhut mabuat pilihan si tutungon. Laho manguras dosa nasida. Jala asa martangi yang si Job. Laho mangodihon ale-alenai. Dung dipatupan nasida hobbar tutunan Tuhani. Jala dung martangi yang si Job mangodihon ale-alenai. Gabi marpamuati dutu rimas ni debata ala ni si Job. Jala mamuk kasiani di pahosing Jahuba ma parsorion ni si Job. Gabi silopik dua di tabbe Jahuba akka arta di tonga-tonga ni nguluna sian sebelumna. 14.000 biru-biruna, 6.000 untona, 1.000 pasak korbona, jala 1.000 haludina buru-buru. Songoni nang ianakon, di basa-basa ho debataro muse di keluarga ni si Job, pitu anak dohot tulu boru. Dungi robema sude akka hahanggina dohot akkai botona, rodi sude donganda magudang manopot ibana. Rak manga dona sida di bagasa jabuna, jala didok akka hata sipir ni tordina. Huhu diapuli ibana taringot tu saluhut hinamago, napi naroni Jahuba tibana didikken asalpu. Jala laos dilehon na sida bedo tu si Job, hepeng sakesita doho titin sere sadabi. Dungi mangul dope si Job 140 tahun nari, gabi sanga dope di ide bana pahopuna, doho ninina pola opak sudut. Dukpei mate sari matua masih Jopi, dung maha prohana di hanguduanon. Huriana hinalongan itu hatta Yesus Kristus. Marhite turpuk jami taon, di togu-togu hatan itu hatta dohita, molo masa pe parsorion, manang pardangolan ningulu, asa unang pitor mura-mura madili, alai totong ma marsi hohot marsi gatung tutuhani. Aidaka pikira kita sakap doh dalan ni debata, lahu manugu-nugu ngulut taon, asa sahat tulabuan nasonangi. Dang gabi jaminan, mulununga jonok nguluna tutuhani, gabi holang ma akka parsorion ni ngulu, manang dang masa be si taon. Alai mulutung diloas debata pe masa, naik idot tadu disi, panugu-nugu ni debata, na manupak tu na denggad do ujung ni salhutna, songon na masa di ngulu ni si Job. Dungi mulu masa pe hamaolo di ngulu ni sasahalak, di togu-togu turpukodo nang nguluta, asa unang pitor mura-mura, manguhumuhumi, songon akka ale-ale ni si Jopi. Alai marhiti sude akka namasai, naeng gabi patardo akka ulaun ni debata, songon nabui taida di Yohanes sia ayat 3. Laos disungguli turpukodo nang ngulu ni sude akka naporsiai, asa totong mangaraduti na denggan, maradup pun debata songoni maradup pun dongan colma. Songon si Job naulu mangodihon akka ali-alinai, gabi marpamuati debata syari masna. Naing masongoni nang nguluta asarap taruli dihaluaon nasian tuhatta Yesus Kristus. Naung mangodihon salhutita marhite pakkokopon nai dihau pinur silangi. Tiruan na arga mai si parehatta di nguluon. Ay di jodoh hita dada asa gabi habaoran di dosa dot habaoran ni hajahaton. Alai asa gabi habaoran ni pasu-pasu nasian tuhattai do nguluta dinasa humaliak kita. Attong tapariahima akka hasomalan na denggan marhite nasitong makatidakon hati goran di bata nagok holong ngirohai. Totong mamarsi hohot mangaraduti parsaoran na denggan dohot di bata.
jala di pasiding ma akka bakko na manguhum uhumi dongan na jolma. Tago nama songon tuhatta Yesus. Odihon akka na manguhum uhumiho. Ido di halamohod di bata sipatu paon jala siradutan niak kahalak na totong masihol di baga-bagalas nyaroha nasian Tuhani. Amin.